De leider in het Belgisch kampioenschap en dat is Stefan Lefevere, die dus voorlopig de eerste plaats.